When hindi kalman, pinoses tayo lahat DJ uh, place of incident, which is DJ opisina, di medical facilities tayo dito ya RHU. Nagkandak ti ko tayo ti fingerprint, di apply po fingerprint. Ken inala tayo aminen, di kita statement ti employee jay. Ket nakita tayo nga ron, initially, awan met force of entry na, isong by bricks ti pumayan tayo, di jay pagbaga tayo nga process of elimination. Tapos isa ron tayo to di jay CCTV footage yan, nag-backtracking tayo. Tapos nakastakit, makita tayo, no sinot di jay naudi remuar ken simrek iti facility. Okay. Ano di mapupukaw sir? Kahit yung health center sir? Base DJ dadya inventory da ket duwang microscope. Kaya nandapin duwang medical analyzer. Based kay discussion mo sir, amo kada naging choryo, ano ti possible sir nga pasama dito yung nagtaktakil pasama ka inside job or sinerek ng lagi ti taga ti pag-interesan nga ilakok mo sa dito sa aparamo. Jakpay may baga dito ya Bomboro jer ta nasa papay. Dati pilang inti kung baga ket DJ process of elimination tayo. Una intay pala di jay sunod di jay makaskastre di jay nga opisina because tibar di bakit ay awan makita tayong naperdi di jay doorknobs kada taw-taw. Sa tayo ito ilawlawa basit di panag pinangkita tayo dito nga insidente. So digiti staff sir ti health center sir consider nga digiti sir ket POI digiti sir. Antamet pala may baga ta di ko nakarod ket under ongoing tay investigation tayo Sir Roger. Okay. Lastly sir, panawagan ka digiti kay Lian, especially nga iti gusto sa mga dahil nakakita ka digiti incident. Well, dawatin mi ngano kasto nga adda madamdamag na pertaining ka dito nga incident tayo. Nang nangrunan na kadi kitoy related ti medical equipment baka kiti mapanday lako kadi kitoy laboratory ket tumawag da kuma dito opisina tayo dito San Nicolas.